wonder I did not hear him whom I knew. Then Jesus found me, from sin undone me. Now I'm telling the world about his love. Sing about my wonderful King. His praises glad to ring. Gave his life, gave his own life on Calvary's tree, Calvary's tree, that we from sin might be made free. Might be made free. I'm happy to say, I am glad to say, I am on the way, leading from the night unto perfect day. 'Tis joy to know, only I know, this friend above, Jesus above. That's why I'm telling the world about his love. Yonder in glory, we'll tell the story of Christ my Lord. My brother, trust in his word. With saints and sages, through endless ages, tell the whole world about his love. I love to sing, sing about my King, wonderful King, and make his praises, his praises gladly to ring. He gave his life, gave his own life on Calvary's tree, Calvary's tree, that we from sin, that might we be from made sin free, might be made free. I'm happy to say, I am glad to say, I am on the way, leading from the night unto perfect day. 'Tis joy to know, only I know, this friend above, Jesus above. That's why I'm telling the world about his love. So lati do, ti la so do. So lati do, ti la so ti. So ti do re, ti la so do. Do mi mi re do, la re so. So la so la so mi do do do. La so fa do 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 do. So so do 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 mi re mi la. Do mi mi re. Mi do la si la sa sa do re mi do. I love to sing, sing about my King, wonderful King, and make his praises, his praises gladly to ring. He gave his life, gave his own life on Calvary's tree, Calvary's tree, that we from sin, that might be from sin might be made free. I'm happy to say, I am glad to say, I am on the way, leading from the night unto perfect day. 'Tis joy to know, only I know, this friend above, Jesus above. That's why I'm telling the world about his love. Thank you. Everyone has said whatever I want to say. It started with, you know, the person who started the first, I was like, "Okay, I'm gonna say this one." Then the other guy comes and say, "Okay, I'm gonna change, I'm gonna say." By now, I have nothing to say. But first of all, before I forget, I'm not very good at this, but I want to really acknowledge all the Liangmai's elders and intellectuals, big officers, pastors from different churches. Thank you for coming and gracing this occasion. And also, I would like to congratulate Pastor Kaikho and team and the Jubilee Committee member for such a wonderful program that you have organized. I had a very, very close relationship with LCFD because I would say that I have served the Lord before coming to LCFD, but that was the moment that came, when I was invited to be part of LCFD, I really got a different platform which I never expected in my life. This LCFD. I want to personally thank this church for giving me the opportunity as a young pastor to come and get that responsibility even before my age, and I was able to experience that along with my co-worker, Pastor Wisinang and Lu Chang was there. We had a very dynamic team, and I'm privileged, I should say, as we look back the history. From YWCA, I remember preaching two or three sermons, but then the transition took place, coming to Saint Martin, and the first sermon I delivered, I cannot forget. It was like wow moment for me because the ambience, the atmosphere was completely different there because it was a big hall. I can see the crowd, and I enjoyed ministering to that congregation. And every time I ministered to the church, more than you guys, I was blessed myself. Every time I ministered either the communion or the baptism or preaching the word of God, I really enjoyed my time. And I would say today, God has took me to another place. You could have, you know, blackmailed me, or you could have given me all those kind of excuses and keep me there. But when the time came, the church gladly released me, and I was able to go out. And today, I'm able to represent you wherever I go. I have my own church and ministry, but I never forget, you know, sharing about LCFD, and I tell to everywhere in the world where I travel. And today I'm heading an organization with 283 church, and we have two orphanages in North India and South India. And God has blessed me to lead. I am the first Indian to lead such an organization, and it's because LCFD gave me the place where I could start my leadership and show my leadership. So thank you once again. And while, you know, I stop, I want to again remind you, like Uncle John was telling, let me say from a theological perspective. There's a word I want you to carry back home, okay? It's a Latin word called Missio Dei. Everybody say Missio Dei. Okay, some people call Missio Dei or Dei, but I call it Missio Dei. It's a Latin word. When Jesus was on this earth, he told his disciple, "Just as the Father has sent me, so I sent you." And he was telling this to disciple. The word was coined and it became very famous in the 20th century. This term is reminding every church, and that from the disciple it was passed on to the church, and from the church to every individual, that we have a mission. That means, as the Father has sent me, so I sent you to the church. And now the church has to send individual as we have sent. Today, in many ministries in Delhi or elsewhere, our LCFD has been a blessing. I'm very proud of it. But I want to again challenge you, when the 50th, like Uncle John was sharing, when the 50th Jubilee comes, when we celebrate that time, we will have so many things that one day should not be, you know, one day would be as less time for us to talk about our church. I want to tell you that God has blessed this. I want to remind you, one of the promises when God gave to Abraham was this, that I'm blessing you so that you can be a blessing. One more time. God says to Abraham, he said, "I'll make you a father of nations," blah, blah, so many things. But one word he says, "I am blessing you so that you can be a blessing." Yes, very fine. You came from your villages with a dream for your family. I also came like that. I didn't have a big mission like you guys. I didn't thought I'm gonna be this kind of, you know, doing this kind of big ministries. All I thought, we were living in a very, you know, normal family, middle class family. But all I thought was, I'll go and do something for my family, at least better than what my present life is. I was just thinking of my family. But as I followed the Lord, God started lifting me up to such a place. Now I stopped writing down my plans and say, "Okay, this is I want to do." I just say, "Lord, tell me what surprises you've got," because I know He's gonna do it. Now, after doing all these things, is that the end? No. If I cannot give back to my people, if I cannot be a blessing to my people, If I cannot give back, all my achievement is a vain, because that was one of the blessing of Abraham. I want to challenge you and encourage everybody. Be a blessing. When you do something, achieve. Be an IAS officer, be a doctor, engineer, pastors, and big, big presidents and directors of organization. But remember, be a blessing so that you can be a blessing for other. Be blessed so that you can be a blessing for other. I want to keep this word, and thank you once again. God bless you. Guwahati gu sai lamsu, Rianglong Baptist Church, Manipur gu sai lamsu, naliu gu Jubilee gu maichun wibo greetings haise raiboga pikhai-e. Iniu Delhi khang matingga, haikumbo lunlung si Liangmai lungmeng tangne katibo si i imagine thiu mak bamniu-e. 1992 ga hai, achi Nampibo paliu, Uncle Kikhonbo paliu, khang bamniu-e Delhi ga. Sibo saiga 93 ga aliu graduation kamra khang matingga, chamai Paria cha khaide Rianglong line gu anjung kholo haoda hao mala pabo-e. Tuhoira agu tingkum se anjung kholo haoda hao nak mibo-e. Sibonra chamai ria si haobo si hao mala pa haolubo-e. Chamai hai tambo-e. Siniu apao Ringsanpiu wang mine. Apao Ringsanbo wang mine. Chalad dinbam mi, dinbam mine. Apao Ringsanbo wang mine. Chiujiu apao Ringsanbo haise sincere thiuse aliu LCFD hao khanglubo sai. Oja Tarai nai niu charong di thiubo-e. Para pagu notebook haise page 10 kumbo rao niang luang rabo-e. Chiujiu naikhat saira YWCA ga aliu charaky kiu wan ga si masuangga oja David kyga kabam tingga di conductor khangkhat, speaker khangkhat, nking rami khangnia. Podium ha, Tarai nai chalui thiu gai naise table riga chalui khong khai gap. Chiulungga guitar ponlo kam. Chiubo-e. Chiutadi wina paora sincere thiujiu. Paniu page 10 raokhai mi saira. Chamai khangnia rong king bamna de. Chiu ndeng, khopalan. Chiu ndeng, chiu khopalan. Din niang mak thin pa din rabo-e. Haichiujiu sincere kathiumai kabam pen gasu, tuhoi chamai haijiujiu Liangmai gu fellowship haise haichiu dikhang mibo-e chiu i din maga chamai masuangga, chara masuangga mao lakge katiubo se i din nibo-e. Aliu student thiujiu rangkang di ha, apui apiu kale lungsajiu, atu rangkang 1000 langkhai bijiu langkhai bi, asan wijiu hostel ga tingkum mangiu ngiu, graduation, post graduation kamjiu lunglu tingga, rangkang wajiu thin mak dadi chiujiu lunglubo-e. Kalu tarai niu din mine, phone kamkhai chiujiu hostel phone pase dial kamjiu, coin khat taliang khiang ga luniu, achiu taliutu rangkang kheng ra kamde, khenglu makhaniu, kariang khai halai mi, coin halai mi, khengdao la mi. Sichiubo lunlungga aliu lungkhang-e. Chiudi haibo fellowship haise chiujiu develop thiukhang se. Aliu student life gase 19 rupees sibo wan gase DTC bus pass. Sibo bus di nthai gu wi low floor bus kum makge, mazin san luniu driver di gear khaisa krak, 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 krak tunjiu. Pakhon di tan wibo-e. Lum de lum wibo-e palung kiu wan tao khatjiu. 19 rupees bus pass, student bus pass, Delhi University gu taliulo atakhao ga khaigap chiuluniu. Si khoiluniu fellowship ga aliu Sunday night chiujiu DTC wang mak thin, si tingga red line, blue line di bambo-e. Thai ha mine. DTC wang mak thin chiujiu ntao khon, ntao khon, ntao khon, ntao khonjiu charaky chiujiu tadra. Atakhao ga pakak khaisa rangkang nia, pakak khaisa rangkang mangiu, kang 10 offering piboniu keng kachangjiu, chiujiu lungin nibo-e. Chiudi chara chalungsa khaijiu aliu Liangmai chamai kengbi, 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 kengbi khangjiu tuhoira chalun kawimai, wakam kasimai, theng kadimai, kalung dinkhang mine uncle paliu, MP khangjiu, MLA khangjiu, maksai officer kadi kadibo tuhoi, aliu gu general manager gu level katangjiu chiu khangjiu, officer kadi kadimai de haibo fellowship gase chiujiu mawi pad bam mase haise chara gu blessing-e katiubo se i dindi mao lakge chiujiu mathiu masuangga achun kawibo lad haise dinpad khaine chiubo-e. Chiujiu aliu tuhoi 50 years gu di din mine. Chia. Tuhoi LCFD niu wajiuga fellowship kamjiu Munirka gu prayer group, chiu ha prayer cell ne, Gurgaon gu cell ne, wi gu cell ne, wi gu cell ne, nliu cell kengga kampadjiu, namai kangdu, katingmai kangdu, ju aruangjiu, kakheng thiukhaijiu, mazangjiu, haichiujiu changam kam bam haise wichang wi-e. Mathiuniudi 50 years gara, athiu khe, thiu khe, thiu khe, chiujiu kasiame, kengga kalu amasuangga di din wang mine. Chiudi i dinsan khai kanibo keng khai bamme. 50 years wang mi saira LCFD haise, tuhoira aliu nam khat katang nadi charaky khat thiudao lakjiu, kadi part 1, kadi part 2, part 3, part 4, nde chiulo si kam lak mine se. Chiudi tu, this is the only fellowship in Liangmai community. LCFD is the only fellowship in Liangmai community where all Liangmai people are together. Tuhoi LSA kamakbo next to LSA tuhoi Liangmai aruang chiujiu, Liangmai aruang chiujiu, organization khat Manipur, Nagaland gu kampalen khat bamme. Si kamakbo LSA kamakbo ra tuhoi LBA tammina, sasa Eastern gu association bammina, LNBA bammina, nde nde bammina, church nam khat ga katang di church aruang daolak mi bamga tuhoi Delhi ga kumbo, haikumbo fellowship haise Manipur di suan ma, Nagaland di suan ma, independent di suan ma, independent di suan ma, mathiu wang aruang luniu athiujiu changam kam kangambo fellowship haise, this is the only fellowship. So when we celebrate this thing, Golden Jubilee, Sibo wan-ga ra Burma gasu, LCFD gasu missionary langpadjiu, Burma ga i, Burma gu missionary niu wangluniu, i church atiujiu Burma ga i establish kam mine. China ga missionary langkhai luniu, i China ga haibo province ga i church atiujiu langkhai mine chiubo si, sibo gu report se aliu lukhe. Sileng jeng gasu aliu matan khe. Sia, Great Commission. Haibo liu tuhoi Delhi NCR ga nde nde ga kam bamme. Wichang wi-e, chiudi Golden Jubilee celebrate kathiubo wan-ga ra, aliu China gu, aliuniu, LCFD niu China ga missionary langkhai piutu, i hatiujiu, fellowship atiujiu, church atiujiu, i lingsu khai mine chiujiu wang paliu gu testimony sibo wan-ga ra nking khe katiubo si. I dinkhai dia ni-e, din ni-e, kamdi kamlu buibo-e. Because we are united. We are together. Sia, where there is unity, there is strength. Divided we fall, but united we stand. We keep on saying all these things. Siniu haibo fellowship haise, Liangmai gu churches kadibo rongga di kadibo khat thiujiu bammibo-e. Siniu haibo churches haisiniu wa kawi kam padlura kengga bamme katiubo se, i dintao khaibo-e. Last ga iniu dinkhai dia nibo se, haiga tuhoi Delhi ga, Delhi NCR ga lungbam kangse, mengjiu tasi kasi, tasi ningting kaphiu mai kengga bamme, college, university, nde nde ga mengjiu professional thiujiu changam kam mai di kengga bamme, rangkang chakhiu chalan phiujiu nde nde ga kambo kengga bamme. Chiudi i chalad kengkhat dinkhai dia ne. Do the thing. Sia, nangniu kambo ngamse, mainiu wina puise, wina piuse, wibo ngam kam gine chiu tingga, sibo lamga, nalamga, nangam lamga, mainiu discuss kambo tingga, napui napiu pachun wi, nagu church leader mai pachun wi, nang nking ni, katiubo ngamse kamlo. Chiudi, nangniu kam bamse, nangamse, wina pui, wina piu, wina kina, wina tanpui, wina tanpiu, sibo ngam kam gine. Chiujiu mainiu discuss kamga nang king ni ma. Napui napiu king ni ma, nagu church leader mai king ni ma, chiubo ngamse nang kam makne. Haibo ladkeng se i naliu mathiu khuga khaidia ni-e. Pawan kajeng gasu thaina dinni bam tadi, haichiu dinkhai dane, mathiutu thonne. Suine haisi asipiu ariga bambo silent bo. Siniu i taolojiu raopad mibo lui-e, karingting haidun-e. We are just sinners saved by grace. He is the way, the truth, and the life, chiubo. Tadrai mimai, akhamaidung, tadrai mimai, apao ape, tingkhai tingriuniu wangbo kum, tadmine kadi saodiakjiu, tinggen gu Inpui Jesu-e, wanglo aliu pasai suikhe, paniu juringbo di pikhaine. Aruninna kuakkhai ngambo Rawang, amik phuia phikemina phui bambo, namaningthen silu raleng nangniu atu gukhailo. Wanglo aliu pasai suikhe, paniu juringbo di pikhaine. Sarapenniu khuimibo kum, nang khuimine pawan khatga, ringbambo ringting pagu-e, kawi kamdi, kasa kamdi, paniu aliutu phuibamme, wanglo aliu pasai suikhe, paniu juringbo di pikhaine. Aruninna kuakkhai ngambo Rawang, amik phuia phikemina phui bambo, namaningthen silu raleng nangniu atu gukhailo. Wanglo aliu pasai suikhe, paniu juringbo di pikhaine. Wanglo aliu pasai suikhe, paniu juringbo di pikhaine. Thank you de. Liangmai ram. Liangmai ram ra wi wun-e, kadui wi-e, tingkhai wi-e. Liangmai ram ra dizan di-e, maidi tan ngam lu lakge. maksai pageng ha. Puipiu kenga taniubo lungdi, paliu kenloi mide tuhaira. Kangambora Tingwang ronna-e. Apiu, Apiu, arathoi chiukhailo. Kabon di ngao-e, kalun di ngao-e, kazan din raodi, karam zan dinkhailo. Nang saoramailo, saoramailo. Nang saoramailo, saoramailo. Doctor didi sui-e, apui mara tanjiu. Engineer di sui-e, aki thiura kengbam. Chalu thenmai di sui-e, palamra apiu kilo kengjiu bamme. Esther nai Ruth racham, Mose nai Joshua niu, pamaitu kumbo racham dinkhai mine. Nang saoramailo, saoramailo. Nang saoramailo, saoramailo. Bureaucrat di sui-e, kazan thiura kengbam. Army banker sui-e, rangkang mai khai bine. Theologian di sui-e, palamra hiuna rasi masini-e. PhD, engineer, lawyer di theologian, parampadi pasingna maitu mangai di sai. Pakhuan se atom bomb khuan kathak khai mibo kum kum-e. Pakhuan se atom bomb khuan kathak khai mibo kum kum-e. Sagani gu racham, makui luang di racham, Jesu racham di iniu dinkhai mine. Nang saoramailo, saoramailo. Nang saoramailo, saoramailo. Cabin crew di sui-e, plane tuang pen makge, saphai dak di sui-e, i liang pon khai ni-e, alang pui di sui-e, palamra chagan thiu-i, pot thiu-i-e. Nang saoramailo, saoramailo. Nang saoramailo. Lungjiu.